bergeloralah di dalam hati jenengan iki tajali mutlak nang Allah. Artinya hati jenengan pasti akan mengukuhkan semua apa yang muncul sumbernya dari Allah Subhanahu. Sayyidun Abdullah dawuh wa ammal arifuna la yarawna li anfusihim syai'an. Arif iki wong sing wis tingkatane ana zikir la ilaha illa ana. Niki Pak. Wis mari hakikat terus ma'rifat. Wis, apa itu? La ilaha illa ana. Orang arif, orang yang sudah makrifat pada Allah. Orang ini maksud kula niku roh, senes jasad. Adapun orang-orang arif ini tidak pernah merasa atau nyono, apalagi beriman. Apapun yang timbul dari dirinya itu dari dirinya. Apapun yang timbul suara ataupun apapun dari luar dirinya itu dari makhluk tidak. Apa? Bal yusyahiduna annal fa'ila huwallahi ta'ala. Beliau bergelora hatinya, bersyuhud, musyahadah, bersaksi, melihat semua yang berperan itu adalah Allah. Nek wis koyok ngene kadang gendeng, kadang boten. Man arafa nafsahu faqad arafa robbahu. Barang siapa yang mengenal dirinya, maka akan mengenal Tuhannya. Sampai kapankah jiwa ini terbelenggu oleh hawa nafsu? Quran itu wadah, Pak. Tetapi ini nanti akan masuk menembus dalam hati jenengan atau tidak, tergantung di situ sudah ada kata kunci dalam hati jenengan atau tidak. Apa kata kunci di sini? Pertama, yakin gak jenengan kalih kula niki suk bakale sedo? Yakin, Pak? Niki kan babe mati to iki. Nggih to? Niki babe kita khol alam barzah. Kalau kata kunci itu sudah ada nur iman di dalam hati, aku yakin apa nanti yang kami sampaikan yang bersumber dari Al-Quran jenengan saged nampa. Satu. Nomor dua, yakin enggak ada cahaya nur iman boten di dalam hati bahwasanya Allah ketika menciptakan insan makhluk jenengan kali kula niku terdiri dari dua unsur jasmani dan roha. Ada enggak iman di situ? Disebut makhluk manusia, Allah menciptakan jasad asal songko lemah kembali ke tanah lagi. Bentuk kematian. Allah ciptakan ruh wa nafahtu dan kutiupkan ruh ini songko date Allah nanti nang Gusti Allah. Iku kata kunci kalih niku sudahkah ada di dalam hati kita? Kalau enggak ada, tak jamin apa yang saya kaji walaupun sumber dari Quran enggak akan masuk. Wis. Saiki jam 09.20.
Jadi paling enggak penjabaran materi setengah jam cukup. Ini kurang cukup, kalau terus no sak jam. Gak cukup, tak terus norong jam. Gak cukup, tekan subuh, terserah. Terus bundi, saged dilanjut? Oke. Ngeten iki gayane adikne ngaji ngeten iki. Nggih ngapunten, mboten sami kali niki. Allah kan ain, dua unsur jasad dan ruh tadi, ain niku meripat. Allah memberikan ain mata terhadap jasad disebut ainul basyariyah untuk gunanya melihat, memandang, bertemu, syuhud, makrifat terhadap sesama makhluk. Dengan mata itulah sehingga saya bisa membedakan mana laki-laki, mana perempuan. Mana yang boleh saya makan dan mana yang tidak boleh. Dengan mata itu saya berjalan, bisa membedakan antara jurang dan jalan. 1. 2, Allah memberikan ain yang berkenaan dengan ruh yang disebut ainul basirah. Manakala ain itu tidak bermasalah, maka mripate ruh iku mripate ati terse wong Jawa iku khusus kanggo mandeng, suhud, nyawang, makrifat, nyembah mung dhateng Gusti Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud din hunafa. Allah hanya memerintahkan ruh ketika saat diciptakan itu hanya menyembah. Mboten tulinan HP, mboten tulinan ombenan ngombe niki, mangan sik tas niki wau, mboten. Niku tumindake jasad. Lah hanya menyembah pada Allah. Bahasa menyembah di sini wajib antara yang nyembah wajib tahu, wajib ngerti, wajib khudur, wajib nyawang, wajib syuhud, wajib makrifat weruh sapa sing disembah. Masuk badan. Ning manah saged mlebet nggih? Oke, tak lanjut nggih. Sesuai dengan judul, sampai kapankah kita itu terkunjoro, terbelenggu oleh nafsu diri kita masing-masing. Sebab selama ruh iki terkunjoro oleh nafsu, sampai kapan wae ruh itu tidak akan pernah syuhud, bisa madhep, bisa nyawang, bisa nyembah nang Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dibuktikan. Jangankan di luar aktivitas sholat, di dalam aktivitas sholat pun mengapa hati kita lalai pada Allah dan tidak bisa menghadapkan di khudur, itu persoalan karena ruh atau jiwa itu terbelenggu oleh hawa nafsu. Dengan apa nafsu membelenggu kita? Wa zuyyina lin-nasi hubbus syahawah minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah
hubus syahwah niki lho Pak. Kesenangan hati terhadap bangsa, kesenangan nafsu duniawiyah ini loh, yang akan menutupi matanya ruh kita, sehingga mata ruh dikatakan Allah dalam surah Al-Baqarah, khatamallahu ala qulubihim, ketutup. Nisbate umpama iki korean tak tutup ambek kupeluk, ketinggal betul. Sami. Heran ketika kita sholat, hati kita lari terhadap selain Allah. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khosyi'un. Al-mu'minun 1-2. Khosyi'un iku khudur, Pak. Khosyi'un iku makrifat nang Allah. Makrifat. Isone makrifat iku tutup kudu dibuka. Piye caranya? Bagaimana caranya kita membuka hijab tutup hati iku? Niki nek kula terangno secara detail, aku yakin subuh gak mari, sumpah gitu. Wis sak cukupe mawon nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita mengacu pada pengajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lewat surat Al-Imran ayat 31. Di situ Allah dawuh, Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Muhammad, katakanlah, ajarkan Muhammad terhadap umatmu terkait dua ajaran. Sehingga dengan dua ajaran ini nanti kita akan diterima di mata Allah sebagai kekasihnya. Amin ya robbal alamin. Nek purun. Akhirnya ditirukan Kanjeng Nabi Quran Imam. Wahai umatku, apabila kau ingin keluar dari belenggu nafsu, sehingga kau akan dijadikan Allah sebagai kekasihnya, cintamu akan diterima Allah. Fattabi'uni, ikuti aku. Sing dawuh Allah ditirukan Kanjeng Nabi. Yang perlu kami bahas Al-Imran 31 adalah pertanyaannya, ajaran dua apa yang dimaksud? Pertama adalah syariah. Oke? Sudah tidak rahasia umum. Umat Islam khususnya kuwabah iku bersyariah, nggih mboten? Kados ngene syariah. Salat syariah. Dengan ajaran dari Allah yang diembankan oleh Kanjeng Nabi Rasul lewat syariah itu untuk membentuk diri manusia punya akhlakul karimah yang disebut akhlak istimaiyah. Kanggo noto jasad iki ben bener, sehingga diweni hukum kalih, larangan dan perintah, sehingga umat kudu ninggalno larangan yang telah direkomendasi di dalam hukum syar'i dan menjalankan perintah yang sudah direkom di dalam hukum syar'i. Di sing perintah jalakno, di sing larangan tinggal, iku jasad, Pak. Jasad. Kebanyakan umat Islam khususnya ini hanya berbenah di dalam ajaran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di jalur syariat saja. Sementara di jalur berikutnya
kebanyakan iki wa aksaruhum, kebanyakan ghafilun, lalai. Apa ajaran Rasulullah yang kedua? Yang ajaran itu akan mendidik ruh ini supaya bisa kembali wa inna ilaihi raji'un. Yang terkenal di dalam hukum hakikat untuk bisa menuju makrifat ruh ini pada Allah. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq aidinut tauhid. Ajaran dinut tauhid, agama yang untuk mengesahkan Allah, agama untuk memakrifatkan ruh terhadap Allah, inilah mulai tahun zaman Sayyidina Ali Khalifah sampai 2014 ikuti gegem rapet, dilebokno nang kotak, kotake dikunci, dilebokno lemari, lemarine dikunci. Siapa yang berani bahas niki ketika zaman Sayyidina Ali pasti akan dipenggal. Kita sudah sadar umat Islam bahwasanya kekafahan, kesempurnaan dalam tubuh Islam itu ada 4. Syariat, thariqat, hakikat, dan marifat. Tapi mengapa kita ajaran yang hakikat menuju makrifat itu dirahasiakan? Alasannya cuma sederhana, Pak. Nek ngomong sejarah lo ya. Sayyidina Ali dawuh ono satu karung ilmu ini, manakala aku sampaikan aku akan dipenggal. Putranya Hasan Husain juga begitu. Karena apa? Pada saat itu ahli kitab penentangnya sudah kuat sekali. Akhirnya beliau Sayyidina Ali, Hasan Husain dibunuh. Tahun pinten niku? Sebelum Masehi, Pak. Sebelum Hijriah. Wis. Cara dihitung sampai 2014 dek wingi ketemu pirang abad. Bapak Ibu, sebetulnya masih banyak tabi'in yang membawa ajaran Rasulullah itu tapi takut fitnah. Nggih mboten? Kula ngalami dhewe. Ketika beliau abah kula dhewe nek bisi iku nggih tembung isyarah. Wis. Akhire kula takokne nang ngene zamane Mbah Hayi ya sami moten, Mbah Mukhlis Madura nggih ngoten, alasane wedi fitnah. Bapak Ibu, bahkan ahli kitab itu mengatakan dan merilis dan mengeluarkan fatwa dzalika dhalalatun, mengatakan itu ajaran itu ajaran sesat banget nggih. Akhirnya beliau-beliau masyayikh yang penerus Kanjeng Nabi baik dari unsur sayyid maupun habaib boten wani, Pak. Paling tidak wa ahlikum toh, anak dan istri. Gak wani model kebiar koyok ngene, ya wis langsung ditungkul tekan mburi. Pernah terjadi al-khalat hanya mengatakan ana al-haq la fi jubati illallah. Saya adalah bahasane surat Al-Anbiya padahal niku. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hanya mengurai itu langsung beliau dipenggal. Zaman Sisi Dinar iling Pak nggih nang nggone film dibunuh. Ya udah. Kalau sekarang ada hukum dibunuh itu karakter bukan jasad.
Lewat apa? Dzalika dolalatun. Iku sesat. Akhirnya umat iki padha wedi ora gelem belajar ilmu tauhid di situ. Jelas Pak nggih? Wis. Tatkala hati atau ruh ini tidak mengikuti ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di jalur tauhid, jenengan kali kula sampak tua pun tidak akan pernah bisa sholat dengan khusyuk. Gak iso Pak. Estu gak iso. Sebab siapa yang sudah masuk tenggelam di bahrut tauhid, dia melakukan uzlah, pasti inilah yang kumaksud jenengan kali kula tenggelam di dalam maghfirah, tenggelam di dalam syafaat, tenggelam di dalam rahmat, tenggelam di dalam makrifat Allah. Siapapun jenengan kali kula kalau sudah tenggelam teng mriki, maka mohon maaf, ati sampean akan ngalih asali mencintai selain Allah, bakal hanya mencintai Allah. Otomatis iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siapapun panjenengan, Bapak Ibu, kita manusia itu memang menghadapi alam tiga nantinya. Kita sudah masuk di alam muhadharah pertama, yaitu alam kita menghadapi di dunia. Kita masih hidup di dunia. Allah mengatakan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Itu semua kuhadapkan terhadapmu sebagai ujian atas janjimu terhadap aku. Pertanyaannya, ujian itu apakah hati atau ruh ini betul-betul ingat dan merealisasikan janji kita pada Allah napa mboten? Sebab ngene Pak, sampean kali kula lali atau tidak, dulu sebelum ruh ikut ditiup Allah datang jasad, ruh itu sudah berdialog pada Allah, sudah makrifat pada Allah. Ada perjanjian yang kita tanda tangan. Apa? Alastu birabbikum qalu bala syahidna. Zaman sing seperti ini dianggap saya pribadi harus saya sampaikan, walaupun wa aktsaruhum la yu'minun, kebanyakan umat tidak percaya. Iku dudu urusanku. Apa itu? Alastu birabbikum, he para arwah, betulkah aku Tuhanmu? Iki ruh Pak, bukan jasad. Sing dijanjiku bukan jasad tapi ruh. Apakah besok kau tetap mencintai, memuja, memuji, menyembah padaku ruh? Jawab jenengan kali kula, qalu podo jawab sapa arwah, bala siap nggih syahidna, saya pasti akan selalu menghadap melihatmu ketika sholat jasad, ketika jasad melakukan apapun, saya tetap sadar jenengan madhep nang sampeyan. Sebab gini Pak, lewat surah Al-Baqarah ayat 115 Allah katakan, mulai jagat etan sampai jagat kulon, sekecil makhluk apapun debu, yang menggerakkan adalah Allah. Jangankan debu kita, makhluk sing ketok genah gedeng ini bisa sampai di sini, itu sebab karena digerakkan Allah. Hati kalau belum sadar teng mriku, aku yakin ngajiku bagaikan saya mengukir di atas air.
Nek sampean ning ati yakin semuanya ini yang menggerakkan Allah. Aku yakin apa yang saya kaji ini pasti akan membekas dalam hati sampean. Sebab ingat, kita sudah diperingatkan Allah dalam Al-Quran. Orang kalau sudah meninggal, itu pintu tobat sudah ditutup. Barang siapa saat di alam muhadharah dunya niki, kok ya ruh iki mang masih keblenggu, terkunjoro dening hawa nafsunya sendiri lewat syahwatu dunya, maka jangan harap di alam mukasyafah berikutnya itu akan bebas. Gak iso, Pak. Boten saged. Artinya ketika ruh idza jaa ajaluhum, datang yang namanya kematian, ruh kan kembali wa inna ilaihi rojiun, krono mripate ruh iki sik wuta sebab ketutupan syahwatu dunya, aku yakin tidak akan bisa sampai pada Allah, sehingga Allah memunculkan satu kalimat barzakhun. Apa? Barzakhun bahasa Arab, bahasa Qur'ani adalah dinding. Dinding yang tebal, ruh itu dimasukkan terhadap di dalamnya. Dan gelap, enggak ada lampu sama sekali. Sehingga wong Jawa ngarani ngalam barjah. Barjah niku singkatan bar pecah. Ngene iki. Siapa yang menolong kalau tidak Allah? Is. Man kana fi hadhil a'ma, barang siapa di dunia itu ruhnya masih terbelenggu oleh nafsu lewat hijab yang ditimbulkan syahwatu dunia, kok ya wis ketekan sedo. Naudzubillah, bahwa fil akhirati a'ma, ruh ikut dalam keadaan buta, wa adallus sabila, dan jalannya lebih gelap lagi. Gak percaya, ayo dibuktekno ning dunya. Jenengan kan pun semrat dalemi piyambak-piyambak nggih. Roh ini sebetulnya sudah tahu domisilinya sendiri. Apa? Kembali pada zat Allah. Berkait sudah tahu, pernah ada di sana. Persis kados Kanjeng Nabiullah Adam alaihissalam. Ketika beliau di dalam surga, apa? Satu tok pesene Allah. Adam, kau ingin di surga selama-lamanya? Siap. Ada syarat siji, wala taqraba hadhihi syajarah. Jangan kau dekati pohon itu. Pohon itu akan berbuah, namanya buah khuldi. Pertanyaan saya, terjadi betul? Terjadi. Padahal Allah sudah memperingatkan beliau dengan keras, tatkala kau mengambil dan memakan, kau akan tak usir dari surga kula. Ngoten nggih? Jenengan kalih kula sami ketika akil balik mulai mendekati pohon itu. Itulah hakikate pohon khuldi yang kami sebut sebagai syahwatud dunya. Kalau itu sudah masuk di dalam hati, bagaimana? Udah lali, Pak, kita itu atas janji Allah. Arek sak menten iki luwih makrifat atine rohnya katimbang kita. Karena apa? Iki hakikate ning surga. Kok iso mangan gak nyambut gawe ya teko de. Lah iki teko wong tuane. Nggih, mboten? Jangankan beliau niki wonten dunya, wonten kandungan niku lho. Ya wis dijamin. Laksana beliau Nabiullah Adam alaihissalam ketika saat di surga, beliau gak kadek nyambut gawe apa sing dikepingini mesti teko. Nggih mboten? Basa nek donya Pak nek gak nyambut gawe oleh teko duwe. Lah ngoten nggih. Pun. Oke. Pertanyaan saya, apakah salah ketika kita akil balik
nafsu itu memasukkan syahwatud dunya dalam hati kita. Mboten salah. Iku proses kita, Pak. Proses kita sama halnya dengan proses Kanjeng Nabi Adam. Tapi ingat, buka dalam surat Al-Baqarah. Adam, kau ingin kembali ke negeri asalmu? Siap. Ono syarate. Sampeyan tiru niki. Fatalaqqa Adamu mir rabbihi kalimatin fataba alaihi. Syarate mek situ Nabi Adam kudu gelem nampa kalimat. Apa kalimat ini? Surat Al-Anbiya sampean buka ayat pira ngono golek ana dhewe. Pokoke surat Al-Anbiya. Nini dawuh. Wa ma arsalna mir rasulin wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi. Situ tok kalimat itu. Muhammad, kata Allah, aku tidak akan mengutus utusan sebelummu. Sebelummu berarti mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa. Nabi Muhammad kan la nabiyya ba'da akhir zaman. Lah ngoten nggih. Aku Muhammad orang ngutus utusan sadurunge awakmu kecuali nggawa wahyu sitok. Inti. Termasuk yang diemban Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mulai setelah beliau Sayyidina Ali sampai 2014 iki digegem rapet karena takut fitnah. Dirupane ilaihi maring Rasul annahu ing setuhune wahyu rupane la ilaha illa ana. Boten Allah ya. Tidak ada Tuhan selain aku. Bingung Pak iki. Di dalam Al-Quran ada 4 tauhid tingkatan. Sampeyan golek iki. Siji la ilaha illallah, loro la ilaha illa huwa, telu la ilaha illa anta, terakhir la ilaha illa ana. Ana iki berarti sudah sampai makom musyahadah. Makom makrifat dateng Gusti Allah. Itulah tauhid. Jadi la ilaha illa ana, tidak ada Tuhan kecuali saya, kata Allah. Sehingga ketika Al-Halad, ketika Syekh Siti Jenar mengatakan ana al-haq la ilaha la fi jubati illallah, iku salah paham Pak umat iki. Ana mang duduk sing dawuh Al-Halad, bukan, tapi Allah dalam hati beliau, karena beliau sudah duduk di tajalli mutlak makrifat pada Allah. Kita sebagai umat, sebagai pendengar, iku menuduh bahwasanya Al-Halad itu adalah ngaku-ngaku sebagai itu Tuhan. Jadi persoalannya mek ngono tok. Kalau umpama pada waktu dulu saya ada jadi lawyer, Pak, saya siap jadi kuasanya hukum Al-Halad. Wani umpama ya sebagai pembela. Benar sudah. Artinya itu bisa terjadi ketika ruh itu duduk di tajalli. Apa tajalli? Menetapkan semua apa yang terjadi yang berperan cuman ahad, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Jenengan anane bisa dahar, iku sapa sing daharno? Jenengan saged ngunyah yang namanya lesan iki, sapa sing ngunyahno? Allah kan sama dawuh, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku lebih dekat daripada urat nadi. Mana? Dijawab di dalam surah Al-Isra ayat 1. Tentang sapa sing duwe jeneng Allah. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan. Dialah hidup yang maha suci yang memperjalankan panjenengan sangka omah teko kini. Yang memperjalankan
jenengan ngadeg rukuk sujud lungguh. Berhubung ati tidak ada tauhidnya, nggak mungkin ketika sholat ati iku merasakan adanya hidup Allah yang menggerakkan. Nggih mboten? Iku persoalan. Di dalam hati kita sampai kapanpun fitini wa dunya wal akhirah pasti akan tertutup. Makanya disebut barzah adalah sebuah tutup yang ruh ini tidak akan bisa keluar ke dunia lagi, tidak akan bisa sampai pada akhir. Min waraihim barzakhun ila yaumil yub'atsun. Ini Pak, terkunjoro. Mula ning dunya ning alam mukhaddarah iki wis ayo ndang lekas. Dinding barzah dalam hati jenengan ndang cepat dilepaskan. Sebab nanti kita juga akan mengalami alam berikutnya, yaitu alam mukasyafah. Alam di mana jasad ini sudah enggak ada, ruh ini yang akan menghadapi apa yang akan kita perbuat di situ. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Ya apa carane? Pun iki solusi. Ya apa carane sadurunge aku mati, roh iki sudah terbebaskan dari barzah. Wis. Secara singkat mawon, siji sampean kudu duweni guru akhirat. Satu, jenengan kudu duweni guru akhirat. Siapa guru akhirat itu? Guru sing bimbing ati sampean, cirine wong iki mek loro tok. Apa? Setiap kalamnya akan menyentuh di hati panjenengan untuk lekas kembali pada Allah. Berarti ngelmu sing disampekno iku mesti tauhid. Wis iku siji ditenani. Loro, guru akhirat ini kalam-kalamnya akan memberikan petunjuk jalan ila siratim mustaqim. Innallaha rabbi wa rabbukum fa'buduh hadza siratum mustaqim. Mesti Pak. Lah, temokno guru iki sih. Sampeyan nek wis ketemu guru niki, sampeyan ngawula. Sampeyan nyuwun untuk dibimbing tata ilmu tauhid. Dengan begitu setelah diajarkan ilmu tauhidnya, jenengan pasti akan diperintahkan untuk uzlah atau khalwat dengan istiqomah. Dengan begitulah ini dijawab di dalam surah Al-Baqarah ayat 256. Wa may yakfur bitaghuti wa yu'min billah. Tindakan uzlah khalwat ini semata-mata untuk merontokkan barzah hijabnya hati yang disebut syahwatud dunya. Setelah ini selesai, maka berikutnya wa yu'min billah, Anda akan bisa untuk menghadap pada Allah dengan benar. Itu carane. Pertanyaane, guru iku apa tah secara fisik ngalor ngidul iku narik-narik serban? Boten Pak. Serban asane asli digawe gayaan supaya wong iku mang muja. Engko nek wis muja, akhire ning ati duwe ana rasa awak dhewe wong sing dipuja. Nek wis kaya ngene, kalah padha ambek basane Firaun. Pak. Karena itu sifat Allah. Al-A'la. Iku sifatnya Allah. Puja iku sifatnya Allah. Nih gak bahasa umangatus nanggone mojo syari oleh. Innallaha la yanduru ila suwarikum. Gusti Allah gak ndelok tampilan dohir. Awas keplecuk. Tapi walakinnallaha yanduru fi qulubikum. Allah ndelok manah. Nek manah iki metune bersih, mesti apa yang terjadi pada zahir itu pasti bersih. Karin delok manah iki sik berserikat ambek selain Allah napa mboten? Nek sik berserikat, yalah.
Yes ngoten kuwi. Mula kula hadir di sini, bahasa kula adalah mundirun ilal balagul mubin. Hanya menyampaikan apa yang disampaikan Rasulullah yang digegem rapet para masyayikh tabi'in as-solihin mulai tahun zaman Khalifah Sayyidina Ali sampai 2014. Sakniki pun nggih mohon maaf sak pirang-pirang mastani kula niku wong edan rapopo. Wong Kanjeng Nabi min jinnah dilokno sebagian daripada orang edan. Terus kelasnya aku kelas apa? Wis biasa. Yang jelas saya tidak punya hati sing macem-macem, cuman hanya menyampaikan apa yang telah disampaikan Kanjeng Nabi. Apa itu? Ketauhidan ati nang Allah ayo didandani. Mula sangka itu pesenku jenengan ojo mati dhisik. Nek gak roh sampean kali kula sudah hudur makrifat nang Gusti. Sapa wonge salate khusyuk, sapa wonge nek wis makrifat nang Allah. Gampang Pak, makrifat itu mudah ternyata nek sampean purun. Estu gampang. Sapa sing wis atine makrifat nang Allah mesti salate khusyuk. Kebalikan sapa sing atine durung makrifat Allah, aku yakin salate nggih salah-salan sampean kali kula niki. Pokoke gugur kewajiban. Mana mutune? Mboten enten mutune. Al-Hikam Syekh Ibnu Athaillah dawuh, mohon maaf, amal titik dibarengi makrifat iku luwih apik katimbang amal akeh iku gak dibarengi makrifat dhateng Gusti Allah. Wis iku wae sing tak sampekno, kesimpulane mek ngeten tok. Sapa ning donya alam muhadharah iki kok iya Allah sik samar lho ya. Oleh samar sebabnya ainul basirah, mata hati kita tertutup. Bukan Allah yang ditutup loh, mata hati yang tertutup. Maka ketika kita meninggal masuk alam mukasyafah. Alam mukasyafah itu alam kebukae kegaibane makhluk, Pak. Berarti dimensinya itu di dalam dohir niki. Nek gak percaya sampai nek tilem. Nek ngipi diuber-guguk melayu boten. Melayu Pak. Sampai di dalam mimpi, aku yakin enggak akan bicara ala iki mimpi getokan, enggak. Pasti mengatakan iki nyata. Tak ngoten nggih? Tapi ketika bangun ala turu wae. Nyun sewu Pak. Kula dihukum 3 tahun dek ini. Sebelum iku kula ngipi gelek nek omah kula digerebek polisi. Lho nggih. Ternyata jawabane 2010 bulan Mei dina Jumat wis mulai iku omahku digerebek polisi. Akhirnya kula kecekel ning Kediri niku. Nggih kasus apa niling nggih men nggih. Nggih niku. Dekem ana nggone penjara 3 wis tak anggap wae mondokku biyen sik kurang. Nggih kula anggap asine penak yo gak penak Pak. Penake apa? Penake mangan yo diwenehi, turu yo dijaga. Gak nyambut gawe. Urip songo Pak. Cuman gak enake siji, gak iso ngumpuli Bu. Hanallah, nggih wis kayak pengalaman. Kiai pokoknya nek gak tahu di penjara kurang sempurna. Enggak Pak. Kita bicara tentang masalah jerone penjara. Jarene tak nek wis ngalami. Ya ro dhewe akhire. Mangkane ya titik akeh kiai kudu di penjara. Wis goleki wili-wilan kasus ngono lho. Mbok ana wong liwat sampean tempeling, cek mlebu. Gampang asline ngoten niku. Nggih, Bapak Ibu rahimakumullah. Nggih ngapunten, backsis saya memang tidak sama dengan kakang kula. Ya, beliaunya pengajaran mulai kecil niku sebetulnya sama dengan saya dari Abah.
tauhide diincepno. Sampean kenal Pasuruan Mbah Hamid tahun 72, 73, 75 nggih. Niku sapa tenggene Abah masjid mriku, termasuk Mbah Ud Pagerwojo, termasuk Mbah Ilyas abahe Mbah Husain iku wonten mriku. Mukholid kali Abah niku mukholid. Nggih ngapunten nek Gusti niki biyen niki nek kula cerita didoni Mbah Ud niku. Dim mangapa? Didoni. Ngaten. Wis sembuh iku artine napa ora ngerti awak dhewe. Ora ngerti. Nih, Bapak Ibu hadirin, jadi beliau mungkin pada waktu itu sampai akhir hayatnya tidak ada perintah Allah untuk menyampaikan babakan sing kados ngeten sing kula bahas, sehingga sing dibahas babakan jaba. Lah ngoten nah, kula bahas babakan jero mangkane awet nom. Wah, nggih. Jenengan pengin awet nom gak usah boleh obat-obat sing piye, gak usah. Cukup istiqomahno dzikirmu ya ayyuhalladzina amanu uzkurullaha dzikron katsiron. Al-Ahzab. Golekno dhewe. Cek gelem buka Quran maksudku. Golekno dhewe. Wahai orang-orang yang beriman, berzikirlah hatimu terhadap Allah dengan zikir sebanyak. Zikir sing ya napa sih, Gus? Ngeten. Apakah la ilaha illallah? Dudu. Iku syariate. Apa? Zikir siri huwa Allah? Dudu. Iku tarikoe. Endi? Adzikru bisiril asrar. Apa? Hati sadar lan nyadari semua aktivitas yang dilakukan oleh kita atau orang lain. Hatimu harus sambung rasa menyang urip, yaitu Allah yang mengendalikan. Baru di situ sampai iki mang hatinya tatmainnul qulub. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Jelas nggih? Wis niku mawon sing saged kula sampaiake. Merantak mesak jam kurang. Estu ta? Nekat ya? Nggih sepakatan dhisik. Ditulis Pak Wis. Oke. Cari channel apa jenis YouTube? Apa channel YouTube? Kediri ku. Oke. Nganu to aku penak cari gendut. Pun, ngeten. Saiki tak urai sedikit demi sedikit. Wis. Kalau toh Nabiullah Adam oleh sok balik nang Allah maneh negeri asal sebab kalimatin ajaran Rasulullah iki. Ajaran situ iku mang la ilaha illa ana fa'budun. Maka kita harus meniru. Karena kita yo anak putune ada. Pundi Gus sing dimaksud la ilaha illa ana. Wis, sampean kudu ana tahapan la ilaha illallah dhisik. Iku perilaku kita sing ana tahapan syariat. Dadekno Allah iku pangeranmu. Innallaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduh. Apabila Allah iku Tuhanmu, sembahan. Nyembah ya apa? Ikutono syariate. Wis, proses pertama nggih. Syariat iku ana hukum loro, larangan ambek perintah. Dilarangan tinggalno, diperintah jalankan. Wis, iku mulai akil balik. Dua, la ilaha illa huwa. Tidak ada Tuhan kecuali Dia. Berarti Allah si adoh nggih, Diae. Nggih ya? Dia adoh si an. Artinya jenengan kudu mlebet ning thariqah. Yes. Apa thariqah iku? Dalan. Cara bahasa umum thariqah terserah jenengan mlebu thariqah mana, sak kersa. Sing penting mursite tanggung jawab. Mursid iku sapa? Guru sing nuntun jenengan dateng Allah.
Wong nonton ambek wong sing ditonton, sing nonton syarate kudu wis makrifat. Nek enggak, tak jamin wallahi kejelungup. Wis ana wong wuta dituntun wong wuta. Tutuk nggon mboten? Mboten saged. Nek gak percaya, engko mulya tuntun-tuntuno merno kabeh. Wis, iso tutuk omah? Mboten saged. Mesti keceglung got sampe nembe aku. Nek gak percaya engko nek mulih ayo bareng merem di viral, Pak nggih, di viral, di foto, di video. Aku yakin sing ketabrak. Leneng keceglung got. Aku yakin. Roh nggih ngoten. Sesuk kembali wa inna ilahi rujiun. Nek mripate roh iki durung buka. Pasti wallahi aku tak berkosam lho. Demi Allah, roh itu tidak akan bisa sampai Allah. Karena apa saya berani berkosam? Allah sampun dawuh tadi, mangkana fi hatihi a'ma. Sing sapa wonge nalikane ning donya iki sik buta atine nang Allah. Terus ketututan mati fahuwa fil akhirati a'ma. Ning akhirat ya ngono kuwi. Bahkan di belakang ayat ada terus wa adallu as-sabil wa adallus sabila. Dan jalannya lebih sesat. Sampeyan biyen lak dikandani wong tuwa lak ngene, aku sik ini. Le, cung, ger. Siratal mustaqim iku kaya rambut siji dicigar dadi lak ngoten nggih. Mendahno cilike yo. Sopo sing iso liwat? Sumpah Pak, gak ngono. Iku tembung saneman. Sampeyan roh lapangan, wonten lapangan mriki. Lapangan sepak bola niku lho. Sik kurang ngombo. Aja percaya sampean. Iku sanepan. Berhubung sing mlaku iku akeh sing wuta, ombo ya apa, mesti menceng. Nyelentung. Aku yakin, nek gak percaya buktekno sampai nang lapangan sepak bola, teko gawang nang gawang, wis melek dhisik, iku ketok. Mlaku aku yakin nyelentong. Karena kita tidak tahu jalan. Ruh pun juga begitu. Apalagi di alam mukasyafah. Nemen Pak alam mukasyafah niku. Tidak hanya minal jin, tapi wanas minal jinnati. Bisikan-bisikan itu tidak hanya dari manusia, tapi juga dari jin. Gak mampu Pak. Mereka atas dasar pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki lho. Wis. Nek torikoh sampean wis mlebu, mesti sampean dibimbing di kiri. Wis. Apa zikir di torikoh yang disampaikan? Zikir siri. Nek syariat zikir jahri, zikir diucapno nang lisan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Diwaca ning ora dunung atine, sebab gak ana nur makrifat, gak iso. Pun saged bedah hijab mboten saged. Kecuali di dalam hati sudah ada nur makrifat, pasti akan ketika kita membaca wa idza dzukirasma wa idza dzukirallah wajilat qulubuhum, karena cahaya makrifat dalam hati kita lah ketika saat disebut dizikirna la ilaha illallah, ndredeg yang namanya hati. Maksudnya ndredeg, connect langsung datang Allah. Yes. Terus siri di toriko diajarno. Masuk keluarin nafas harus selalu berzikir dizikir Allah. Tahu harus, tapi mesti dididik Pak. Karepe ya apa? Dididik teng mriku. Sistemnya juga digenahkan. Sistemnya juga diajarkan. Ketika kita menarik la ilaha illallah, ditancapkan dalam hati. Sing siri yang ngono. Allah. Iku maksude piye? Allah iku piye? Wis, iku ning syariat dan thariqah. Maksudnya zikir yang ditancapkan dalam hati untuk menghujam sifat-sifat jelek dalam diri kita yang ditimbulkan oleh syahwatud dunya
yang syahwatut dunya iku ditimbulkan oleh nafsu dalam diri kita, yang nafsu itu ya sing merentah Gusti Allah, Pak. Saya tak ujine muklasone yo. Biyen wis janji nang aku. Nafsu dilebokno jeret, ternyata Pak gelagap-gelagap. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Bener lah janjimu iku jari Gusti Allah. Tak ujine lewat nafsu, tak lebokno nang jagati roh yang disebut kolbun, akhirnya melebu di situ, dan disitulah nanti hati saya akan bersenggama, bercinta kasih dengan syahwatut dunya. Nek wis syahwatut dunya tak dapatkan, mancep ning atiku, jenenge hubbud dunya. Kata Kanjeng Nabi, hubbud dunya khoti'atun kabiratun. Kesalahan yang amat besar, ruh adalah mencintai selain Allah. Iki proses. Nabi Adam nggih ngoten. Mula kula pesen ojo mati dhisik, nek gak cintane ati sak liyane Allah durung lepas. Isoke lepas, ikutono Kanjeng Nabi. Ngikuti Kanjeng Nabi, jangan di jalur syariat tok, tapi jalur hakikat. Supaya bisa makrifat datang Gusti Allah. Iki pesen yang paling inti ada di situ. Wis. Kalau la ilaha illa huwa itu sudah tumandang dalam hati kita. Yang nomor 3, la ilaha illa anta. Jenengan mesti roh akan berbicara, tidak ada Tuhan selain panjenengan. Berarti ku sidek. Anta berarti dekat ngeten iki pisan. Sehingga dalam ajaran tauhid ada istilah muraqabah. Setelah itu musyahadah atau makrifat. Apa muraqabah itu? Hati selalu merasakan iman, rasa itu iman, Pak. Bahwasanya Allah itu selalu ngawasi kita. Allah selalu menggerakkan kita. Hati kalau sudah masuk di zona tersebut, maka hati ini posisinya ada di muraqabah. Apa itu? Proses penafian la ilaha untuk menjelang illallah. Nah, isbat illallah. Proses tahalli untuk menuju tajali. Proses pembersihan baju setelah dipakai, diaucak, dipepit setelika menjelang dimasukkan lemari. Nisbati kados ngoten. Lah, monggo iki. Alhamdulillah. Nggih. Ketika kita dididik di sistem thariqah itu, Pak ya. Kita akan diajarkan beberapa cara bagaimana kita menancapkan zikir dalam hati supaya supaya sifat hasud, sifat takabur, riya, sum'ah dan lain sebagainya biar logrok. Setelah itu, Pak, kita akan dikenalkan zikir la ilaha illa anta. Ini yang kami sebut sebagai adzikru bisiril asror. Habis siri, di dalamnya siri ada siri-siri melih. Sampean ngertos nyuwun sewu nggih, entut ngertos nggih. Ning jerone entut iku ana apa? Ambu. Jerone ambu ana apa? Nggih niku sing kula maksud. Umpama entut, aktivitas sampean secara fisik dohir wujud jenengan. Di dalam dohir sampean itu percaya enggak nek ananing ruh? Percaya nggih? Sebab jasad tanpa roh iku disebut mati. Jasad iki gak iso obah. Lah ngoten nggih. Lho, sak jerone arwah itu ada pengendali atau isim fa'il atau subjek atau sang yang berperan. Sinten? Allah. Iku sing kula maksud.
Sehingga di dalam adzikru bisiril asrar iku wonten 3 pintu. Syu'ar, wa ain, wa haq. Syu'arul basyirah, wa ainul basyirah, wa haqul basyirah. Sampeyan buka di dalam Al-Hikam. Zikir yang dirasa ning ati sampeyan. Bahwasanya semua apa pergerakan ning dunya ini semata-mata sing gerakno yaiku Gusti Allah. Iki mboten ngucap, Pak, mboten ngucap. Dirasa, diimani. Napas mlebu masuk, kalau tidak dikeluarkan Allah saged mlebu saged masuk? Mboten saged. Ati sampean lebokno teng mriku. Nek wis mlebu teng mriku iku sampean akan ngalami ainul syu'arul basyirah, akan menjelang ainul basyirah, ning kono sampean akan ngalami muraqabah. Ati ngrasa selalu disawang Gusti Allah. Sampean aktivitas apapun pasti hati merasakan kehadiran Allah dalam diri sampean. Allah sudah katakan, huwal awwal wal akhiru wal zahiru wal batin. Allah iku yo awal, yo akhir, yo njaba, yo jero. Wis. Iki sampean kencong zikir kaya ngeten iki. Mengke kalau sudah masuk la ilaha illa anta muraqabah, masuk pada berikutnya la ilaha illa ana. Itulah tajalli. Itulah penetapan dalam hati sampean makrifat datang Allah yang disebut tajalli mutlak. Jadi wis gak ngaku-ngaku aku sing sugih. Wis gak ngaku-ngaku aku sing mulya. Aku sing ngaji. Ning ati lho niki. Wis lepas takhol niki pun lepas. Bergeloralah di dalam hati jenengan iki tajalli mutlak nang Allah. Artinya hati jenengan pasti akan mengukuhkan semua apa yang muncul sumbernya dari Allah Subhanahu. Sayyidina Abdullah dawuh, wa ammal arifuna la yarawna li anfusihim syai'an. Arif iki wong sing wis tingkatane ana zikir la ilaha illa ana. Niki Pak. Wis mari hakikat terus ma'rifat. Wis, apa itu? La ilaha illa ana. Orang arif, orang yang sudah makrifat pada Allah. Orang ini maksud kula niku roh, senes jasad. Adapun orang-orang arif ini tidak pernah merasa atau nyono, apalagi beriman. Apapun yang timbul dari dirinya itu dari dirinya. Apapun yang timbul suara ataupun apapun dari luar dirinya itu dari makhluk tidak. Apa? Bal yusyahiduna annal fa'ila huwallahi ta'ala. Beliau bergelora hatinya, bersyuhud, musyahadah, bersaksi, melihat semua yang berperan itu adalah Allah. Nek wis kaya ngene kadang gendeng, kadang boten. Wis ah. Maksude gendeng niki ati iki lan akal kadang dilalekno Allah sangka dene perkara selain Gusti Allah. Iku berarti nggone khos makome majedub, wonge jadab. Tapi kadang enggak, berarti jenengan diletakkan di makom khawasul khawas, makom di mana jenengan akal sik sambung ambek urusan hablum minan nas, tapi hati hanya sambung terhadap Gusti Allah. Wis,
iki mawon dadi singkat kata sampeyan ndang lekas golek guru akhirat. Wis iku tok. Suruh bimbing sebab kita itu enggak tahu Pak kapan mati. Estu kapan mati. Ingat Allah dawuh dalam satu ayat, qad khasiral ladzina kadzdzabu biliqa'illah. Celakalah bagi orang-orang yang mendustai pertemuan terhadap Allah. Oke, kita masuk pada sesi tanya jawab. Ya. Sampai menawa teng mriku wau ana sing gak cocok, ustah kok mawon. Kita sifatnya teng mriki niki sharing, Pak, dialog. Ya, dialog. Ana sing gak paham tadi apa yang saya uraikan, takok, dene ana sanggahan sampean sanggah. Jadi intine saya menyampaikan ini hanya satu. Illal balagul mubin. Tidak karena apa-apa. Allah bentuke sifat Rohime Allah sayang pada kita sebagai hambanya sebelum kita kedatangan hari asya'ah atau hari kematian. Oke, kita masuk pada sesi tanya jawab. Monggo mbok menawi wonten sing perlu ditakokake kula aturi. Sirek kanca liyane ya ana gawe mari ngono mesake sampe nek umpama kurang petuk kula teng pundi ning pasar ning kantor ning sawah ra apa-apa ning pondok monggo sakersa tapi kula nek ning pondok teng griya hanya satu Pak mek dina Sabtu tok saged dipanggih Sabtu bakdo asar sampak dalu saged nek selain Sabtu nggih ngapunten mboten saged karena saya sendiri juga nggih nglayani tausiah di luar Pak ngapunten boten ning pondok kemawon nggih pun cekap nggih pun mulai awal sampai akhir sedaya datanya tidak dari diri saya seperti panjenengan innama ana basarum mislukum saya padha Pak kali jenengan padha makhluke ya ora iso obah nek gak diobahno Gusti Allah. Cangkem iki mang gak iso muni nek gak diunekni Gusti Allah. Apa tah pantes kula ngaku-ngaku kula iso muni dhewe? Mboten saged. Walillahil masyriq wal maghrib fa aina man tuwallu fa thamma wajhullah. Semata-mata datangnya itu dari Allah Subhanahu wa taala. Mbok pilih wonten kalimat miturut manah sampean wau kurang nyocokin ning manah panjenengan singgo ati sampean iki ana sing tersinggung utawa kula agungi nyuwun ngapunten kang kathah. Akhirul kalam hadanallah wa iyyakum wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.